Mema. Ko ɗum waɗi ko hoore ma nde ma muusude? Accitan, Hajja Aysata, mema, Allah. Hajja Aysata jaka yiɗaa lan. La wullude hannde. La wullude, Hajja. Tawata hannde wawi a jaɓay mi jomba goreejo ma, accepta mi jomba goreejo ma. Ara ko suuɗo wonu sina. Jento lan fii Allah ko mon. Hiɗa ɓurani mi ko no Hajja, Hajja waddi tan. Jooni non si miɗo ɓuran ma ɗum ɗon ko woni o waɗu ko mi faala kon, ko annduɗaa kon weltinay lan. Ɗum non ɓuran ma. Ko ɗum ɗon ɓuran lan. Ɗum non faala, Hajja. Mi jeejii ma, ko ɗum ɗon mi faala. Ko ɗum ɗon mi faala, fii Allah mi jeejii ma. Fii Allah. Hii? Naa no yanango e ɗumannagol ni, fii Allah, mi yiɗaa mayirgol ni, ɗa anndi. Ɗa anndi mi yiɗaa monoɗaa, mi yiɗaa si ko mi yiɗaa fu. Naam. Tanaano. Alhamdulillah, naam. Kono pellet de. Enen, accii mi lanndo ma ko ɗum laaɓanaami. Ko kulaaru ndun laaɓannoo kaabawal ngal. Oo goreejo ma, hiɗa yiɗi mo? Enen, ko goreejo ma? Nene, hiɗon anndi min ti, mi alaa ni goreejo hoore leydi ɗo, sinaa kanko. On mi welti mo hokki mo alaa. Mi anndaa ɗum. Si ko goreejo ma, no hanno ko goree ma, ɓay goɗɗo hulataa goree mum. Ya waawi wowlande goree ma goonga. Hanno a wowlaniino o goonga. Wi'aa mo yo njuum. Min mi huttike ma goy. Hari miɗo hooli ma goy. Ka mi kilaasu ma ɗon, hari miɗo kilaasu ma. Mo yii yeeso ma ngon, yii kuuɗe ma ɗen. Inna heɓi yaa ko kuuɗe ɓernde, wata wowlande ma ɗum en wowtondiraali. Haa, sabu ɓiɗɗo am on wowtondirɗe. Kono a kelɗa. A kelɗa few. A kelɗa few. A kelɗa. O acca hakkille nen. Miɗo acci goy. Anndi ko affaire dewgal. Anndi ko affaire dewgal ni. Wa, ko affaire keleyagal mi wi'i ma. Ko a ɓuri, hiɗa ɓuri lan anndude ko affaire dewgal ni. Ɗo ko woni, ko satti o, ko satti min mi wata suɓanagol ma. Min ni, kanko doit suɓagol ko faali. Ko kanko innu ma ko ka bawdi. Ko ɗum o yeeti ma ko ka bawdi. Ko si ko yewtugol mo, si ko yewtugol mo nene. A yewtaali mo fus, fus ko yewtuɗaa mo alaa. Sa yewtiino mo, anno faami nde wootere. Kono a yewtaali mo. A suusataa mo, on fof ko groupe gooto. Astagfirullah, astagfirullah. Wallahi a suusataa mo. Astagfirullah. A suusataa mo, ko honɗum non yiiruɗaa mo, ko faalaɗaa? Min tigi mi yii annde ne ko wonɓe mum. Oh. Siɗa yiino annde annde, hanno a yeetinoke mo goonga. Kono a yiyaali annde annde. Miɗo aani, miɗo sonji, miɗo ɓitti. Miɗo ka suudu am, miɗo mari hiraande e mbotta, miɗo mari kon ɓorno, miɗo mari juulɓe Alla, miɗo mari ka mi yaha ka juulirɗe e ka jamaa. Kono fii maa an e goreejo maa on, on sonjii lan de. Non mi sikkuno a wallitoto. Yaafe, yaafe, yaafe. Ko yo mi yaafo janngo a waɗay baaba ɗum ka? Oo, min ɓurte yewtude, parce que ɗo min mi yewtino mo, mais ɓurte mo yewtude. Wallahi a yewtaani mo. Yewti mo nene. Oo. Mi yewti mo few. Min ɓe mi weldi goreeɓe am fof, si mi keesi ɓe yawta. Min na waɗu ɗum, ta wullin neene ma. Waɗu ko neene ma faala. A waɗaal ɗum. Zaynu non no mari problème trop. Mo yiɗi o sonnaajo trop, mi anndaa. Anndi ɗo fottano lan ɗo, min mi yiɗaa ya wolnan. Awa. Yiɗaa ya wolnan ɗum. Ayi non alaa mo yewtude. Mi yewti mo ko yiɗi on kon, ko yiɗi on kon, ɗum ko haaju am. Ko yiɗi nden dakka mere kon, ɗum ko haaju am. Awa min ɗum na haaju am. Awa si on haldi on fotti ɗum, min ta wolnan ɗum, kono suttala wolnande. Ko ɗum halduɗo. Min non ka woni ɓiɗɗo ɗon, ko ɗon wonɗa ɓiɗɗo. Mi sa woltanike lan fin nden dakka mere. Si bantaaki ma yo mi yaru konjal. Anndaa lan. Yaafe, min ɓurta yewtude kadi, parce que ko haaju mon, son faala yewte, son faala taw yewtu. Ɓay mi faale an on mi waɗa. Faale Alla on waɗa. Yewte ko loppol mon, taw yewte ko loppitol mon. Mi haccitaaka e ɗum. Ko duwa kan jombude de. Debbo duwa, gorko duwa jombude nayo. Sa faala on jombay ngeetato, min mi loppaaka goy e ɗum. Ko nden dakka mere tungo mi inni, min mi falƴitaaka nde. Duuɓi jelu. Wallahi, ɗum ɗo nde ɗuuɗi. Duuɓi jelu e ɓaali ɓiɗɗo. An ɗum no welma ka. Ɓay oɗa kan gaynaama jombeede. Hiɗa anndi kun debbun, ya anndi hulu debbo. Kono debbun, ta suusu debbun. Kun debbun ɗon. Seeɗa, no welde? Alhamdulillah. Mi wayriima yi'ugol. Lan ɗo le? Ih, aɗa mari de. Suuɗike na? Suuɗaaki lan ɗo. Sina aɗa mari ɗa nder ɗo tun, yaata nokku. Wayini. Ih, sansu seeɗa. Watta yaltugol gokkun, mi yiya ma. Sino gonno wayga. Famille am fof ɓe jam. Wa, ɓe jam. Enen anndi ɓe noddirma. Mi annda. Min lan yiɗi ko ŋalɗini lan e Hajja Aysatu. Fiyoni. Hajja Aysatu ko iwɗo ka makko ari haa tawi lan ko amen ɗo. Wo kanko o faalaake mi waɗa mo fus ko aduna makko ɗo, so naa mi yeccu moodi makko jomba lan. Min goyta ko mi waawi mo lanndaade, si tawi omo ko tola o ndaara mi meɓaali moodi. Ɗum ɗon tun mi waawi mo lanndaade. Wo kanko ko ɗum non o faala. Wo woni mi, je sais pas si c'est 20 ans o jombaaka. Woni ke o heɓaali ɓiɗɗo, pardon. Wo ko ɗum ɗo waɗi kanko mo ɗaɓɓande moodi makko ɓeyngu, kono non o yiyaali gooto so naa mi. Ene, Hajja Aysatu anndaa kanko ɓiɗɗo ko Alla okkata. Ko ɗum mi wowlani mo. Hajja Aysatu anndaa ɓiɗɗo ko Alla okkata, mo waawi daraade o inna yo. Hajja Aysatu anndaa ɓiɗɗo ko Alla okkata. Mo waawi daraade yo moodi makko jombu. Aɗa wacca moodi makko ɗaɓɓa ɓeyngu kañum inna fii jombugol jooni ɓeyngu makko jomba. Min on non ɗum hawrata yam, parce que min ni mo mi waɗata, miɗo wulla mi waɗata, miɗo jala. Ɗum ɗo mi waɗata mo ɗum ɗo yo ɗaɓɓoy nokku goo, parce que kanko on o nandi e feetugol. Yo yaw o ɗaɓɓoya nokku goo, min on mi tawantaake mo e ɗum piiji. Oɗo feeta jooni ko dumbe nden mankani mo. Ah, kanko anndi ɗo. Jooni non ko honɗum innuɗaa e? Min ma mi waɗata, miɗo wulla mi waɗata, miɗo jala. Mi tawetaake e ɗum ɗo. Mi waɗanta mo ɗum. Yo ɗaɓɓano hoore makko to. Yo ɗaɓɓan moodi makko ɓeyngu to. Tawaaka. Hajja Aysatu. Hajja Aysatu, a hersataa. A hersataa, a hersataa. Naadi mo. E hino ma ɗo. Piiji ɗi waɗɗaa ɗin fof mi anndi. Jama on yewtike lan golle ɗe jokkuɗaa ɗen. Enen ko ɗum enen yirma. Kaw, jooɗee, kaw. Ko men okkayno ma ka dewgal ma, ko honɗum men inno ma? Ne, ko ya won dankuɗaa moodi ma ka. Hi? An ko honno waawɗaa ɗaɓɓangol ɓeyngu ma e moodi ma ɓeyngu? Ɗum no waɗee? Kaw, jooɗee, ka. Est-ce que Islam o yamiri ya ɗaɓɓan moodi ma ɓeyngu? Ne, a boobo intérêt. Hay ɓiraɗa lannaali jannugol iwgol e hunduko ma. Ne, est-ce que no moƴƴi? A fuɗɗaaki e aduna ma, ko honno waawɗaa gollirde ɗen golle? Kaw, jooɗee fii Alla, jooɗee yewten. Mi jooɗotaako fes, yewtolan. Ko hombo puusu ma ya waɗ ɗum ɗon? Yewtolan. Ɗin kaawakeeji moƴƴaa. Min hay gooto forsaa lan de. Hay gooto tindinaa lan. Ko ɓaawol lan yiɗi moodi am, min mi heɓaali. Ko ɗum si min yo jombu kanko. Hanno wara diisoɗaa lan? Mi ronkante few, few. Ah, ɓay mi anndi, ɓay naa mi ben ma. Ɓay naa mi ben ma. Ka onon kadi, oh, si ko ben maaɗa ni, maa ɗum neene ma, o wonantaano ma ronka waɗde.